No niin, ootko paremmin? Tere tulemassa siis taas kord kõikidele juba varasematele kuulajatele, kes on siis käinud varasematel webinaridel ja tere tulemassa ka kõikidele uutele tulijatele, kes siis esmakordselt on tulnud siia, et rohkem ammutada informatsiooni seoses Skyway tehnoloogiaga. Ja täna räägingi siis teile mina, kes see mina on. Mina olen nimega Mihkel, siis tehnoloogiast. Lühidalt siis endast Skyway tehnoloogiaga olema siis kursis juba tegelikult üle 4 aasta. Ja alguses, kui ma selle informatsiooni teada sain, ja loomulikult ma uurisin tegelikult mitmeid nädalaid, isegi rohkem esialgu, kuni ma mõistsin, et see on mõistlik ja väga õige lähenemine, et lahendada erinevaid tänapäeval siis esinevaid, ütleme, väljakutseid ühiskonnas, just nimelt siis transportisektoris. Ja mind lihtsalt hämmastab see, et kui ma sain teada, mis on need omadused, kas või võtta tema rohelisus, see sama mudel minu selja taga, troopiline unicar, sõidab ju ainult elektri peal, siis ta on innovatiivne. Teisel tasandil ta on turvaline, sest et 95% või rohkem protsenti nii-öelda sellest turvalisus aspektist on tegelikult esimesel tasandil just nimelt need kokkupõrke ohud, ehk siis avariid. Ja selle tagajärjel juhtuvad siis õnnetused. Aga kui mõelda Skyway peale, ta on meil teisel tasandil, eriti kui me räägime ridalinnadest, nagu praegugi minu selja taga on, et sellisel juhul tasuvad nii kõrgel, et esiteks sealt on vapustav vaade. Olen ka ise kogenud seda, küll mitte nüüd 100 meetri kõrguselt, nagu Skyway siis tehnoloogia on võimalik viia, aga kuskil 12-15 meetri peal olin mina siis ekotehnopargis, siis Skyway nii-öelda ettevõtte korraldas enne koronat, enne nii-öelda seda kõike, mis on toimunud, korraldas ta iga aasta investoritele ja huvilistele sellise kokkusaamise päeva ja see toimus siis Valgevenes innovatsioonikeskuses, vabandust, ja korrutasin ette ekotehnopargis. Marina Korkas siis täpsemalt see Minski lähistel. Seal ongi siis esimene nii-öelda demonstratsiooni ja sertifitseerimise keskus. Ehk siis 2015 sai kuskil alguse, siis oli seal ainult selline suur metsaala nii-öelda või ütleme tankipolügoon ja päris metsaala, aga ta oli ikkagi selles suhtes midagi oli ikkagi maastikuga tehtud, et ta ei olnud lihtsalt ainult mets, aga ta oli suur ala, see 40 hektarit või rohkemgi. Ja seal on siis praegu 1-kilomeetrine trass, ta on tegelikult 900 meetrit. Ja siis on seal kuskil 6 erinevat trassi veel erinevates pikkustes, aga umbes 1 kilomeeter kuskil on need trasside maksimaalsed pikkused. See on neil omakorda takistuseks näiteks suurte kiiruste saavutamiseks. Ehk siis ekotehnopargis on raske saavutada 150 km tunnis kiiruseid, rääkimata siis loomulikult 500 km tunnis tunni kiiruseid saavutavast mudelis, sest et viimane vajab näiteks kuskil 25 km siis valmis rada. Et oleks kiirendamise aeg, siis kiiruse säilitamise aeg ja pidurdamiseks piisav distants. Ja selle trassi valmimine, kui see trass ühel hetkel valmis saab, see on kavas, ehk siis ülikiirtransport peab jõudma meieni nii-öelda füüsilisse vormi. Ja praegu on ta paperitel ja siis testruumides, ehk siis sisetingimustes nii-öelda koha peal, aga vaja on saada siis liikuma rööpa peale. Ja selle jaoks on maja siis trass, et kas see tuleb nüüd Araabiasse, kus meil on teine
siis demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskus, mis on väga menukas praegu ja seal kogu maailma nii-öelda, ütleme, erinevate riikide kõik võimalikud poliitikud ja ärimehed. No ikka noh, sajast riigist kindlasti on käinud seal. Seal hulgas ka Eestist nii-öelda koos Kersti Kaljulaidiga üks aasta aega tagasi umbes. No ütleme siis, kui Expo toimus, siis viidi siis meie siis infotehnoloogiase klasteri nii-öelda siis esindajad viidi siis innovatsioonikeskusse, näidati neil video, Skyway'st räägiti, arutati. Et selles suhtes on see positiivne, väga meeldib, kõik saavad, ütleme, see on väga keeruline asja, on tehtud hästi lihtsaks siis doktor Anatoli Unitski poolt ja siin on lihtsalt nii palju erinevaid eeliseid. Aga täna räägimegi nendest eelistest. Ja kuna meil on uusi, siis ma kordan tegelikult eelmise nädala webinari uudiste sarja, aga ma teen seda meelega, mitte et ma nii-öelda uudisid on ikka, mida ei rääkida, aga ma just hetkel soovingi keskenduda trassil endale, ehitisele, konstruktsioonile, selle disainile ja mõttel, et mõista rohkem, mis siis Skyway tegelikult on. Ja olgu ka öeldud see, et tänu, no ütleme, Valgevene on nagu aken idamaadesse, siis Sharjah, ehk siis Araabiaühendate Emiraatides üks emiraatidest, mis asub siis Dubai kõrval kuskil poole tunni sõidu kaugusel. Ja seal on siis samuti suur eraldatud maala, millel on siis kerkinud juba üks trass, ehk siis üks tervik trass, kus peal on ka juba sertifitseeritud troopiline unikaar, mis on ülikava uudis. Ja too rada on ka väga lühike, alla kilomeetri, ehk siis seal samuti suuremaid kiirused testidid saa, nii et nüüd tuleb kolm lisatrassi. Kõik nad on circa 2,5 kilometrit pikad ja võt seal hakkavad olema kiirused nüüd 150 kilometrit tunnis, ilmselt ka kiiremad, kui on võimalik. Ja see annab siis võimalusega raske veo nii-öelda mudelitele, et ka neid nii-öelda testida ja just nimelt siis sertifitseerida, sest ilma sertifitseerimiseta pole võimalik nii-öelda turustama hakata tooteid või turundama selles mõttes, et noh, ütleme, isegi käru müümiseks on vaja sertifikaat ja täna on kiiged, näiteks laste mängu väljakud kiiged, need on sertifitseeritud, kostad selle, siis on teada, on garantiid, kehtivad kindlustused ja nii edasi, ehk siis see viiakse üha peenemaks paperi peal. Ja see on ka isenesest hea, sest et selle jaoks, et saada neid sertifikaate, on vaja teha tegelikult tohutult tööd. Just nimelt ehitada antud juhul siis valmis trass, mudelid saada, tuleb tööle saada seal, siis peavad kõik need juhtimissüsteemid töötama ja nii edasi, ehk siis see on meeletu töö. Ja kui mõelda, et 2015 algas kõik, siis kui kiiresti 7 aastaga, cirka on siis tegelikult valmis saanud selline, ütleme, ligi 10 mudeliga ja mitmeid erinevaid trassi struktuure või variante siis omava nii-öelda transporditehnoloogia, mis on siis kõigele lisaks ka ökoloogiline, ehk siis puhtalt elektri pealt sõidab ja on võimeline siis nii-öelda kogu see infrastruktuur on võimeline siis ka ise päikesest näiteks või tuulest elektrit tootma, et siis jälle laadida teispidi seadmeid. Et selles suhtes ongi, mille nüüd tassin jõuda, on see, et Sharjah on nagu aken meil troopilistesse kliimadesse, ehk siis kõik, nii kui siin on sertifikaadid olemas, siis need toimivad, ütleme, et nüüd saab ülekanda ka näiteks Indiasse, Indoneesiasse, tai, ütleme, kõik sellised troopilised kliimad, kus on niiske, kus on meri, ehk siis soola on samuti, kuumad ilmad, et jah, näiteks Dubais on kuskil 50-60 kraadi, ütleme 60 poole on siis suvel päikese käes ja sellises kliimast tuleb samuti siis Skyway mudelitel toimida,
ja suuta hoida edukalt 20 natuke peale temperatuuri nii-öelda sisekliimat siis kabiinis. Ja sellega on edukalt siis ka toime tuldud. Ja sellepärast sellised tegevused kõik need ongi, mis tuleb teha, et saada sertifikaat, et luua usaldust erinevate siis osapooltega, võimalike tellijatega, huvilistega, investoritega samuti. Ja siis seejärel saab selle juurutada. Et juurutada, siis on vaja luua projektid, jällegi kooskõlastada kõik võimalik osapooltega, kellel on näiteks erinevad maad. Tahame näiteks ütleme 100 kilomeetrit trassi teha, siis seal on kindlasti väga mitmed erinevad osapoolte siis isikute või ettevõtete maalad ja kõikide nende nõusolekuid on siis tarvis üldiselt. Et esiteks algab sellest projektist, siis on projekti ellu kutsumine, kõik võimalikud kalkulatsioonid, tasuvusuuringud. Et see eeltöö on juba mitmeid aastaid, enne kui me üldse jõuame siis reaalselt ehituseni. Ja võtame enne ehitus veel ka kõik võimalike lubade taotlemiseni, et registritest ja nii edasi. Ehk siis see on jah, pikk protsess. Ja aga seda on vaja teha, seda nagu nii tuleb teha. Ja see tööga käib tegelikult täna, ütleme praegu igapäevaselt paralleelselt mitmel rindel. Et seda on ka Junitski ise korduvalt välja öelnud siis. Jah, siin on siis jaamast pilt, tegelikult praktiliselt kõik tehtud, nüüd tõstetakse veel relsid sisse ja siis tehakse viimased viimistlustööd. Et siin kõrval on siis juba depoo, et see on selle depoo mõte ongi siis tegelikult ütleme laadimine, parandus, ehk siis kõik need tegevused, mida pole otseselt vaja, et kliendid või siis ütleme, jah, kliendid näiteks tavalised reisijad siis otseselt näeksid või noh, ütleme, see on igal juhul vajalik tegevus, aga võiks toimuda eraldi seisvalt. No seda ei saagi tegelikult muud moodi teha. Et nii või naa, meil on jaamad raja peal ja siis on teatud vahemike tagant on sellised eraldi depood, hoolduse depood, kus siis minnakse, nagu ma juba ka mainisin korduvalt, laadima ja teiseks siis, et vajalike protseduure nii-öelda teha, et hoida siis töös. Oot, et selline süsteem see on ja miks ma sest niimoodi praegu pikemalt rääkisin just sellest eraldi jaamast, sest tegelikult seda on oluline mõista, kui me näiteks mõtleme Jaapani peale, siis mul on mingi aeg see slaid ka, aga ma räägin ikkagi ära praegu selle, kui te lubate. Et Jaapan on, tema valitsus on siis palganud eraldi inimesed, keda kutsutakse siis pusheriteks ehk lükkajad ja need samad tegelased siis ütleme viimased inimesed, kes metroonielt uste vahelt sisse lähevad, nad ei pruugi seal enam sisse mahtuda, siis need viimased inimesed lükatakse jõuga sisse, siis lähevad uksed kinni ja seejärel nii-öelda järgmised. Aga nüüd see depoo jutt oli selle jaoks, et mille puhul, miks Skyvail on ka näiteks suurem läbilaske võime kui metroodel ja metroojamadel ongi, et kui on näiteks tipptund, siis meil on parasjagu seal depoos, see sama, mida ehitatakse praegu. Seal on meil parasjagu näiteks 50 mudelit ootamas, iga üks neist võtab 50 inimest peale. Ja kui tekib tipptund kuskil suurlinnas, see on ikkagi meeletu rahvamast, et seal pole mitte paar tuhat inimest rohkem, vaid on 100 000 inimesi rohkem korraga ühel kindlal ajal. Selle jaoks siis vastavalt vajadusele on siis olemas mudelid, mis tulevad teenindama lisaks siis seal juba olemas olevate mudelitega. Ehk siis kui on nõudlus madalam, siis on ka parasjagu inimesi teenindavate siis näiteks unibusside või unikaaride arv siis madalam. Selles suhtes ja kui on jällegi tipptund, siis tõuseb ka nende arv trassi peal. Ja siis kui nõude põhiseks saab see. Ja kui ei ole üldse liiklustöös ja näiteks kuskil väiksemas kohas, siis ei liigugi ükski mudel ja keegi tuleb jaama, siis ta hakkab näiteks tulema kusagilt vahe jaamast ja vahe depoost nii-öelda. Et tegelikult hästi lahe. Kogu see kontseptsioon üldse on tegelikult fantastiline selles suhtes, et me viime ikkagi
kui me mõtleme, meil on esimese tasandi nii-öelda pind on praktiliselt kaetud, meil on kõik võimalik asja ja nüüd taas leiutatakse nii-öelda või tuletatakse uuesti meelde vanutarkus ja tehakse kõik elektri peale. Ja noh, selles võtse ikkagi taas leiutud, et tehakse samadest asjadest lihtsalt teistmoodi või ütleme teise sisuga natukene, aga põhimõtteliselt ikkagi sama olemuslikud vahendid. No okei, okay, tõuksid võib-olla sõike lendavad rulad ja ise sõitvad need bussid ja kõik sõiksed asjad, et need on, et see on sõike nagu esimese tasandi viimased 21. Sajandi arendus, just sõike elektrifitseerimine. Aga see lahendab ainult, kui üldse lahendab, see on ka küsimärk, aga ta lihtsalt ta viib meie võib-olla mõttelaadi teistmoodi annakse tööl, aga ta tegelikult ju väljakutseid, kui selliseid suuresti ikkagi ei lahenda, sest et jääb vajaka selle puhul, sest meil siit ei saa võtta maha vanu maju või ütleme linna teha majadest tühjemaks, et ehitada sinna juurde teid. Et paratamatult, kui inimeste arv tõuseb, elanike arv linnades ja autode arv kasvab ja nii edasi, et siis paratamatult tekivad väljakutsed lihtsalt täna mina näen, et üks reaalsemaid ja mõistlikumaid lahendusi ongi siis minna teisele tasandile. Sest et kui me saame viia suure osa, ütleme, teha nagu selle, kui see tuleb, tekib selline meeletu mugavus sellest ja sõike, jah, et lisanis, mis motiveerib inimesi ehk loobuma või vahetama näiteks rohkem säästlikuma variantide vastu tehes seda elegantselt näiteks teisel tasandil. Noh, tegelikult on see äge. Ja noh, lihtsalt mõtlen, et kui me Eesti plaanis mõtleme, siis meil paratamatult suur osa liigub autodega ring, et ja suur osa jääbki liikuma autodega ring ka siis, kui Skyway tuleb. Lihtsalt Skyway lahendab hulga erinevaid küsimusi ja annab lisa täiendavaid võimalusi veelgi hõlpsamaks teha ja efektiivsemaks siis transport ja eks see peamine turg, kust ütleme see päris raha siis tuleb firmale või kasum on siis ikkagi kaubatransport ja võt selle jaoks on samuti vaja siis just nimelt neid lisatrasse ja siin ta ongi ehk siis kas see oli nüüd teisel või neljandal trassil, nii-öelda number trass, number teine, number kaks või number neli trass, et emba kumba, mis nüüd peaks saama valmis kas selle aasta lõpus või siis uue esimeses pooles ja selline ta põhimõtteliselt välja nägema hakkab ja mis on veel eriline, ütleme seda kutsutakse unikandiks, aga nüüd mõelge selle peale, et kui paraleelselt toome näiteks rongi, ütleme üks kõik, mis rööpalise, siis ühel rööpapaaril, nagu ka siin praegu saab peal sõita, ainult üks, ütleme, mudel. Järgmine saab küll saba sulle, saab teha nagu järjekorda või rongi. Et siis, aga Skyve puhul saame kasutada mõlemat tasapinda nii reltsi pealset kui ka reltsi alust, ehk siis juba siit tuleb topelt efektiivsus. Lisaks sellele, et teisel tasandil on pole takistusi ainult nii-öelda vastavad seadistustele ja noh, loomulikult planeerimises sõltub palju, et takiste siis saab alati luua, aga tuleb planeerida nii, et tänu sellele, et me asetseme teisel tasandil, me saame ka vältida kõik võimalike just nimelt neid samu probleeme, millest ma rääkisin. Peamiselt siis liiklusummikud, liiklusõnnetused, ütleme just ummikud kaubaveo puhul, siis on need, mis võtavad hästi palju aega. Ütleme siis veoautodel, rongid on lihtsalt aegasemad nagu nii suured rongid ja laevad samuti, siis tegelikult täna on kuskil 20-30 km, see keskmine kiirus kauba merekonteinerite peal. Skyway'ga saab see olema üle 100, see on 150 kandi selle. 150 vahel, et seda sen algus oli 90, siis nüüd on juba teatakse, et saab 120, et ilmselt ikkagi sinna kanti liigub. Peale mahalaadimisaeg on alla minuuti, ehk siis merekonteiner on võimalik tõsta pealt ja panna uus minuutiga. Ma räägin jälle maksimaalsetest ideaalsetest tingimustes olevas keskkonnas, see on sama nagu
Skype saab põhimõtteliselt jaamast, inimesi teenindavast jaamast nii-öelda panna iga 3 kuni 5 sekundi tagant. See järgmine Skype ei välja, minu läheb järgmine. Aga lihtsalt minu maja aega, et ka inimfaktoriga tuleb arvestada peale maha minemise aega, siis näiteks konkreetselt inimeste puhul kaubaga puhul lihtsalt, et noh, eks kui ta saab, mida on ütleme, selline mehaniseeritum see on, kogu see tsükkel, mille konteinerid seda lihtsam ta kindlasti olema saab, aga eks me seda näeme. Ühel hetkel hakkab nagu nii videot tulema kõik ütleme, reaalne tegevus, sest praegu alles saab trass valmis ja kõiki mudeleid muidugi alati sisetingimustes kõvasti katsetatakse hiljem trasside peal, ehk siis mitusada tuhat kilomeetrit sõidavad mudelid maha, et üldse saada sertifikaati edasi tagasi trassil. Ja ilmselt mitusada tuhat on ka veel väga vähe, mis nad tegelikult seal maha sõidavad, et saaks koguda võimalikult palju informatsiooni, hakata tegema sellest analüüse ja siis muutma pisinüantse, et aru saada, kuidas see kõik edasi liigub. Ja siis me oleme tohutult, me jällegi toonitame, oleme tegelikult väga kiiresti arvestades, kui materiaalse asja või tootega nii-öelda tegu on, nagu teie ees on, siis me oleme ikkagi väga kiiresti arenenud ja milline tugi, et on Araabias, sheikid teavad, emiiri, ütleme need, kes kõige tipus seal on. No, tegelikult ongi sheikid nii-öelda, et kõik nad on tuttavad sellega. Roheline tuli on antud, osalevad riigi hangetes. Madistama peab ilmselt hiinlastega, kes on nõus maksma kõik kinni. Eilem piletite raha eest nii-öelda sisse kasseerima, enda rongid või mis neil seal olid trammid. Aga jah, et eks selle näha, et see on kuhugi ühel hetkel siin, ütleme, lähi 5 aasta jooksul ta kindlasti, ma usun, tuleb, et mitmed protsessid on kindlasti nii kaugel, et see on ainult lühiaja küsimus, kuna saab ka päriselt midagi ehitama hakata. Aga lühiaeg on ka võib-olla mitu aastat, et selles valdkonnas aeg venib. Protsessid on lihtsalt niivõrd pikkad ja seda olen ma ka ise kogenud. Nii. Jah. Ilus on ta. Kogu see park on seal tegelikult hästi vahva, et kui minna, siis seal on see Sharjah ülikool, Sharjah Ameerika ülikool, ta on selle vastas kohe, ehk siis neid nii-öelda eraldab selline tee, tavaline neljarealine tee. Ja siis selle tee kõrval seal on kaed ja siis saad näha, kuidas juba Skyway liigub ja sõidab ja lipud ja majad. Ja. Et see on täitsa leitav Google Mapsist väga populaarse nii-öelda koha peal või ütleme. Et mitte varjatud tegevus, vaid võimalikult avalik tegevus. Ja mis on kõik ainult positiivne. Nii. Ja see oli siis trass number 2 eelmine. Nüüd tuleb siis trass number 4, et teine mudel. Ja siin on lihtsalt näha mõned pildid, kuidas see käib siis. Tugitalad on paigaldatud sellised U-kujulised. Ja pannakse koppa, nii-öelda rihitakse seda paika, siis tõstetakse koppade üles ja põhimõtteliselt see metallraam, ütleme see rels ise, selle sees ongi siis eelpingestatud tross. Ehk siis seda kutsutakse seda kogu konseptsiooni nii-öelda Skyway tehnoloogiat, see on eelpingestatud tross rööbas tehnoloogia. Ta põhimõtteliselt toimib nagu sild. Et selles suhtes, et ka sillal on võimalik väga pikkade vahemaade taha panna näiteks tugitalad. Just sellel, et on eelpingestatud, seal see seda ise hoiab juba ennast üleval. Hästi tugevad, lihtsalt peavad olema nagu tugevad tugitalad. Kogu see nii-öelda peab olema ikkagi balansis ja sõltub kõik kõrgusest. Kui madalale tahame panna, siis on vaja tihemini tugitalasid. Aga kui me näiteks selle rippuva versiooni, mis ka minu selja taga on, selliselt seal 50 meetri kõrgusel või kuskil niimoodi viime läbi õhu, siis tugitalad võivad olla ka mitme kilomeetri järel siis või nahased seda üksteisest. Ja sellest siis väga äge. Et suur tulevik saab olema lihtsalt kahju on kõik see nii-öelda Euroopa ja Venema teema. Lihtsalt et see ikkagi paraku Euroopa silmis on tagasilöök,
Sky või noh, kui mina näen seda küll niimoodi selles suhtes, et on teada ka, et noh, siin fookus, siin on lihtsalt hea investeerida, sest et üldiselt inimestel on mõistlikud sissetulekud ja vähemalt on ikkagi võimalik panustada erinevalt näiteks aafriklastest, kelle sissetulekud on hoopis teised tihti lugu, kuigi kes ka leiavad neid võimalusi on ühed tublimad investorid koos vietnamlastega. Ja. Aga see selleks, lihtsalt kurvaks teeb natuke, et palju tööd oli tehtud juba meil ka siin, nüüd on lihtsalt vaja jälle oodata, kui nii suhted lähevad soojemaks. Ütleme, millal see juhtub, ei tea. Kuigi noh, ütleme nii, et Euroopa nii või naa oli väga väike turg, sihtturg kõik vähemalt on idapool ja lää, ütleme siis just see troopiliste kliimade rajoonid, kus on ka reaalne vajadus oluliselt suurem. See nagu mõtlesin ka siis Euroopas igapool, noh, ütleme siin meil arenenud riikides on ikkagi suurepärane infrastruktuur ja teissugune, ütleme, meelelaed, aga just siis troopilised kliimad ja kus on väga palju rahvast, ütleme, ja need kohad, kus on väga palju rahvast väga väiksel maal, samuti siis kõik kaubaveo meetodid saab juba üle merede ja jõgede ja järvede transporti viia. Kõik to on nagu põhiturg. Et lihtsalt turundus eeldab mingil määral kohal olemist, et siis siit Eestist on raske jäädna veetama selle niimoodi seda turundada. Ehk siis meil tuleb teist moodi lähenda selle. Aga sellest jah, samal on need targad investorid, kes vaatavad, analüüsivad ja siis lähme üks hetk turismireisile kusagile riiki, kus on Skyrim väga tõttud ja seda me sõidame selle. Ja siis mõtleme, et kui tore maksad pileti raha, siis tead, et väike osa sellest pileti rahast jõuab ka investoritele tagasi. Nii, siin on siis näha ka üks tugitalast, et võimas konstruktsioon. Ja väga suur maala, et eks näis siis Abu Dhabi oli üks mõte, kuhu teha see 25-30 kilometrine trass. Ülikiire transporti jaoks siis 500-600 kilometrit tunnis, et eks näis teine variant oli Valgevene, sest algus oli see rohelise tästi tugevalt vastu, et teatud loomad ja mets ja et seda trassi rajada nii-öelda seda tanki polügooni, kus me praegu juba on, juba innovatsiooniks, kus suurel 40 hektarit maalal. Et sinna kõrval, et siis tegelikult leiti nüüd uus lahendus ja ma sain aru, et oli nõus ka, aga eks hetkel ongi kõige olulisem saada valmis järgmise kolm trassi innovatsioonikeskuses Saatšas, Araabia Ühend Emiraatides ja seejärel saab fokusseerida taas siis ütleme järgmisele etapile. Sest nagu ma alguses mainisin, meil on kokku 15 etappi. Arenguetappi, mis on 2015 nii-öelda välja antud või siis too hetk nagu mõeldud, plaani pantud. Loomulikult on ajataatum on meil tegelikult ületatud, sest 15 etappi pidi mõni aeg tagasi läbi saama, aga sest oli üldse hullu või lugu, sest et on väga palju erinevaid, ütleme, seiklusi olnud sellel teekonnal takistusi, ütleme jah, et vastu võitlemist ja nii edasi, millest on kõigest läbi murtud edukalt ja jõudud siia, kus me oleme täna, ehk siis igapäevaselt käib väga aktiivne töö, mingi 1000 inimest igapäevaselt toimetab Skyway hüvangul nimel nii-öelda ja investorite siis edu nimel. Ja investorid ise on ju kütus tegelikult ettevõttel, et sellepärast on ka oluline võtta osa rääkida, anda edasi informatsiooni, et siis ka teme, need inimesed, kes võibolla ei olegi kuulnud veel sellest tehnoloogiast, saaksid ka aru, mõistaksid, milline väärtus sellel on ja milline väärtus on sellel võimalusel, mida siis Dr. Natori Nitske on loonud, et mitte siis anda osalus, palju osalust vähestele investoritele on tema otsustanud siis selle võimalikult ära killustada, ehk siis võimalikult palju aktsiaid loodi või tuletati siis ütleme nimi väärtusest, ettevõttel anti intellektuaalsele varale nii-öelda tuletati nimi väärtust $400 miljardit. Ja see jagati siis iga dollar nii-öelda selles 400 miljardist on siis üks aktsia, jagati see ära ja neid aktsiaid siis on võimalik
enda nimele siis tagatisena saada. Ütleme, me anname ettevõttele nagu justkui laenu, saame tagatisena aktsiat ja lihtsalt teatud aja jooksul, kahe aasta jooksul, kui me ei soovi tagasi vahetada, et me ei taha oma raha tagasi saada aktsiat nii-öelda ettevõttele, et siis me kirjutatakse meie nimele. Ja ühel hetkel, kui me oleme põrsil või põrsile käekirjad tulema, siis põrs on mõeldud lisaraha kaasamiseks, et sinna minnakse ikkagi jälle omakorda järgmises etapis. Aga ühesõnaga, mis ma mõtlen see, et dividendid on suurem tõenäosus, et tuleb enne kui põrs. Aga no loomulikult praegu on meil lihtsalt runway aeg, et investorit on võimalik seda kõike ehitada, toimetada, tõestada ja siis ühel hetkel hakata siis ka paigaldama ja võt sealt teenima siis tulu, ehk siis muutuda nii-öelda kasumlikuks ettevõtteks. See ongi startupid elu, kõik on niimoodi alustanud, Boltid, Woltid, asjad, et kõik on täpselt samamoodi toimetanud ja see on normaalne, lihtsalt meie tegevus on hästi füüsiline, seal hulgas ka digitaalne, paljud teised tehnoloogid lihtsalt ongi loonud tarkvaras, et nende teinud mingi olulise aspekti elus siis mugavamaks näiteks telefoniga kasutamisel. Aga meie lisaks sellele, et teha see mugavamaks, leiutame ka selle telefoni ja siis selle võrgu internetime selle telefonisageduse siis tuletame uuesti meelde. Põhimõtteliselt on nii-öelda trassi ja mudelid. Võt selline analoogia. Aga jah, ja on meil siis kokku 15 etappi, 15-15 etapp tähistab ka seda aega, kuna tegelikult lõpeb võimalus siis investeerida. Ja 15 etapp lõpeb plaanide järgi, ütleme algsete plaanide järgi, lõpeb see siis, kui on valmis ülikiire transporditrass ja nii-öelda ka see lubadus ellu viidud. Millal see juhtub, täpselt ei tea. No arvestades trasside ehitusaegu kõike seda, et aasta läheb kindlasti ilmselt kaks, kui mitte rohkem. Aga eks seda ole näha. See on lihtsalt puhas minu spekulatsioon, võib oluliselt kiiremini minna. Lihtsalt Junitski on ka varasemalt öelnud, et ta ei anna enam informatsiooni, mis võib olla oletuslik või näiteks ehk juhtub, et oleme arutamas. Et siis, kui on arutatud, korduvalt arutatud, lepingud sõlmitud, kokkulepped kindlad olemas, siis antakse ka meile informatsiooni teada. Et selles suhtes on ka kasulik käia isiklikus veebi kabinetis ja siis analüüsida nii-öelda uudiseid seal lugeda. Dokumentid on seal kõik üles laetud. Tiitorite poolt kõik, ühesõnaga, see on hästi palju materjali. Nii, aga tuleme tagasi nüüd tänases hetkes, selles, et me lähme edasi 14.3 etappi juurde juba kahe päeva pärast ja iga etapp paraku, mida edasi etappid lähevad, seda vähem me sama investeeritava summa eest siis aktsiaid ja osakuid saame. Ehk siis selles suhtes on kasulik alati investeerida võimalikult ruttu, kui et informatsiooni on kätte saanud ja läbi töötanud enda jaoks tehas otsus, siis kas aktiviseeruda ja jagada informatsiooni, olla nii-öelda aktiivne partner või siis lihtsalt tegeleda igapäevaselt toimingutega edasi. Et ehk siis passiivselt investorina, et mõlemad on täielikult mõistetavad. Aga jah, eks igaüks teeb lõpus oma otsus ise ja otsustab, et mis paketti ta soovib. Kas 50 000, 100 000, 5000, 500, isegi 250 dollari kaupa saab investeerida. Aga jah, isiklikke seebi kabinets on info, igal juhul minge, vaadake, analüüsige, tegutsege. Ja mitte ette siis viimasele sekundile, et kui mingi tõrge peaks tekima, et siis paanik on, et seda on olnud küll ka endal. Et parem on ja kui tegutseda enda võimalikult ennetavalt. Aga olgu, minu poolt on täna kõik, üks laidesti kaugele. Kohtume taas juba siis 8. novembril, täpselt kahe nädala pärast, aga jätke meelde, et kell 6
Et nüüd järgmine kuu, ilmselt detsembris ka, me alustame siis kell 6 esitlusi. Ja ühesõnaga siis jälgige isiklikus veebikabinetis kalendrite ja veebinaari tal on tegelikult täpselt samamoodi olemas siis see nii-öelda informatsioon veebinaari kohta, et ka sealt saab kontrollida. Mina igastas olen edastanud oma palved kõik kuus saab olema. Ma loodan, et see sobib kõigile. Ja igal juhul ja siis on teada. Igal juhul peatse kuulmiseni. Loodan, et sain anda taas kasulikku informatsiooni. Ja siis kohtume juba peatselt. Ilusat õhtut!